dahoni zitrawa. Wakoko waka ukantsi na uradi, ya Latwif, ya Latwif, ya Latwif. Mille fois, ya Latwif, ya Latwif. Wallahi l'azim. Ne makoko hatru. Na mzambe ninyi mzidjuwao, ngemdjo undja harumwa ze habari, ngamdjo unisamehe. Wafutsamehe ngamdjuo ze habari zahe Nisfu Shaabani, ne chance ya maudu, ne zabidi rifanye maudu, ne ze ndrongoo mbili yabidi zitra avant. Sha mwandzo mnidjibu, c'est vrai, nampartage video ni beni ngo muhimu. Ye makoko hatru waka pvo maharibi au radi, malahoni. Walfadjiri mdru dju haparisa koko nge pvo mswala dju. Wallahi l'azim, ye malaho yaka mema. Ye malaho yakana roho ndjema. Ye wana wakana baraka. Mariziki yakaya. Ono, mdru dju haparisa koko mbayi ngo pvala. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ya latifan bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi. Wallahi, ni makoko hatru. Ya latifan bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi. Lutuf bina ya Latif, ya Alim, ya Khabir, ya Latif. Pvo maharibi, hata pvo laisha, hata wa, besha humrongoza amba. Ah. Pvanu ngwandzo mlauliye, boko, yaani, ili udjuwe kabla nge kadjatimizo uradi wa, boko yapvo, wallahi, ndi makoko hatru na ukaya. Bahi wandru wadja pvaha wadungwa. Wambilwa ukana, kapvatsi dua, mtsombe dua, tsi alfadjiri, tsi magharibi, ba mtrume kadjaka ufanya dua pvo magharibi, kadjaka ufanya dua pvo alfadjiri. Unda, epvanu dua ngiyo na wakati mahususu. Epvanu dua ngiyo na wakati, eyo tsi dua. Basi, hapvo basi, makoko mtsifanye dua pvo magharibi, mtsifanye dua pvo alfadjiri, mtsifanye uradi, ba mtrume kadjafanya uradi, tsi djau, na djau. Undani, epvanu mrende basi, malaho yabaki dombolo, apvaso malaho ni ngotsopvira dombolo, ngwadjo urwa djukumu yo ubangonikia. Ngwadjo urwa ye djukumu yo ubangonikia. Hayina malaho waka usoma Qur'an, na usoma Yasin, na Tabaraka, na Idha Waqa'ati, we pvaha le daho ilo leka na baraka. Pvo magharibi wedja na ze dua ne ze auradi, we omba Mungu za astaghfirullah, ya Latifu, ya Khabiru, ya Alim, ya Latifan bi khalqihi, ya Khabiran bi khalqihi, Allahumma ya Musahhila, la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul huzna in shi'ta sahla. Ze dua izo wandru waka udo omba we silihe madaho. O wandru wadja wawambiyo kamtsiparo omba Mungu, sha watsu wambiya ze foti, eka ngapvo foti mdru yarekebesha, yawarekebesha, uka inu foti, règle dja. Sha watsu amba na mziye, mtrume kadjaomba dua pvo alfadjiri, kadjaomba dua pvo magharibi, kadjaomba dua djau, kadjafanya djau, kadjadja na uradi, kadjafanya djau. Basi malaho yawo yandjiya dombolo na twarabu na ukumbi, ngwadjo urwa ye djukumu iyo hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Ne ze roho mbi zadja yaho malahoni, heze madjimbo izo, ne ze habari za neyo malahoni, ne mariziki yatrawa, ne ze ndrongoo piya zatrawa, ngwadjo urwa ye djukumu iyo pvo bangweni kiyama, ngwadjo hirwa ya, tsena ngwadjo hirwa ya pvo bangweni kiyama, ye djukumu, ye malaho yamenyeha, yasampanyiha, yalo harimwa twarabu na ngoma na ukumbi, ze dua izo zatolwa, watsu wambiya wandru kana mrekebeshe foti inu, mfanye dja, sha wambiyo kana mtsiombe, na mziye, na mtsifanye, pvanu nyi mamushirikina, nyi makafiri, nyi jahannama, khalidina, basi, apvo ndiyo. Ah, umdru tso udja basi, mdru atsirekeze, yatsirekebesha, tsambiye pvanu inu erreur ifanya, sha basi, ndo tso udja mrambiye wa babahe, no wadzadze, ne makoko, no wandru, no wana, na mrenge ze livuru zinu mzilatse, mrenge zinu mzilatse, tsidji mushirikina, wa jahannama, wa khalidina, wa fiha, wa jahannama, khalidina, wa fiha, wa fiha, wa fiha. Aya, na mtsoke wa fiha, wa fiha. Sha ngapvo ro wasuli ho usoni mwa Mwenyezi Mungu. Ah, basi mariziki yatrawa, ze neema zitrawa, piya, ze roho zimenyeha, piya. Ah, zimenyeha. Malaho kapvatsi, tsi Kur'ani, tsi dua, tsi uradi, tsi hata, tsi jeudi, tsi lundi. Kwandru ambilwa bahi na mtrawe. Ah, ni mdru ambilwa mne mafundi watsu amba na mtrawe kapvatsi za dua. Rambilwa rombe Mungu. Mtrawe, ba Mungu hayina ndrongoo yende wandzo, tsi mpaka mwombe dua. Hayi. Halafu ze dua riko uombe malahoni. Ya mtrawe! Hayi, ere trawe za bahi. Mtrume kadjaomba dua. Ah, ya Latwif. C'est vrai. Ça fait mal au cœur. Malaho yaka mema yalekele ya ze dua za barike malaho ndo tsodja watsu sampanyiwa na mahiyo sha kwatsu rekebeshewa, sha watsu sampanyiwa. Basi, shetwani arenge mvuo malahoni handjiya tamsa, la hawla wala quwwata illa billah. Fundi, ngarendao, ndjo nisamihi. Ndjo nisamihi katsika nerveux, sha iyo nde situation, wiyo namna niwonao ye malaho, ye namna wandru wakaya, ne namna riliyo, ne namna ze baraka zakaya, ne namna ze baraka ze zalawa, ne namna ze roho ndjema zakaya, ne namna ziliyo, ngamdjo unisamihi hakika, hauka mi ngamdjo ka pvanu besho waka erreur, wa wasamihiwe makoko. Bofu, ye Mungu tsi ndiye yazamba. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Ye tsi nde aya Kur'ani. Uka zila radiwaza, nizo rafanya erreur ratsuka udjuwa, risamihi. Eyo wadzadze kwadjaka usoma zi aya izo, makoko hatru. Wo kwadjaka udjuwa. Yapvo eka ngapvo erreur, Mungu ngudjo wasamihi, uka wo kwadjaka udjuwa. Ah, Yapvo wewe, bo fundi, hau nyi mafundi, ibidi mwarekebeshe. Sha mdru atsidjamba pvanu we kafiri, we mushirikina, we mushirikina za barenda. Anga bo duwa buti ya ndrongo fulani, ye kutsomwambia ya changer le kalima lila, kumrekebesha. Kwa ye kadjaka udjuwa, apvo Mngu amsamihi. Kadjaka udjuwa, ya zamba tsi Mwenyezi Mungu harumwa Kur'ani. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Izo ya zamba. Ha, iyo tsi ndiya ya Kur'ani. Uka eka mdru adiwaza, Mngu asamihi mdru. Hau mdru afanya erreur kadjaka udjuwa, zila yafanya, afikiri zila ndjema, na zila mbi, kadjaka udjuwa, Mngu amsamihi. Iyo tsi Kur'ani tsi ndiya hamba. Ha? ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Ha? ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Utsirinike ritsudjoshinda razistahamili na djau. Izo tsi nde Kur'ani tsi nde leza za bani watukufu. Izo, Waislamu, yapvo iyo nde namna ngamdjo unisamihi, ba pvasa ze novela zirenge nvuu, ye malaho iyo nde mana nadjinerve, apvasa ngarindjiyao ze chance za maudu, o utukufu wa maudu, e masihu ya maudu, namnisamihi ntsidjwenda hule, ngarindjiyao apvasa e chance ya maudu, sha tsika uprofite, nimwambiyeni ze ndrongo izo ili mtriye shime e malaho yahanyu, maudu riombe ze dua, maudu riombe Mungu, maudu rimombe yarinike za kheri, yarisamihi madhambi, yarinike za kheri. Iyo nde mana nimwambiyaoni. Mtsikubali maudu mka harimwa novela, mwambilwa hari mtrume kadomba dua, na djau, wapvani mtsiombe Mungu, na mnaombe Mungu bo watukufu, mdru naombe Mungu. Naombe Mungu e masihu ya maudu, mdru aombe Mungu ndro. Haina wakati udjo hisha uka unu usiku tukufu, mdru tsomba Mungu. Haina masihu mdru tsomba Mungu. Haina heure mdru tsomba Mungu. Mdru kakubali mtsiombe Mungu. Haina wakati mdru tsomba Mungu. Mdru kaziya huomba Mungu. Uomba Mungu ketsi na wakati na usiku, piya tsodomba Mungu. Mdru naombe Mungu ndro ndro ndro. Mdru naombe Mungu, mtsikubali ze novela maudu mzitria umalahoni, ngamdjiyo harimwa e temu, sha tsikandza nimweshelezeni ka watukufu, tsidjo mtsahani, maudu, à partir ikela nswiri nge isa yidja, e maharibi nge ndo ya hadja. Tsidjo mtsahani bo watukufu. Mwambiyo wana hanyu rangu maudu wo mtsana, watsibuliye novela ho dahoni, maudu yahe nisfu Shaaban. Ani mtsahone ndrongo iyo bo watukufu ha Mwenyezi Mungu. Ze baraka za maudu nyi tukufu hakuu. Mungu yo usamihi zumbe zahe maudu. Maudu mariziki yo udublewa, yo utriplewa milioni fois. Maudu wo unono wo hudja. Maudu nde ze hadja. Maudu nde masihu yahe nisfu Shaaban. Tsidjo mtsahani. Ye malaho yahanyu, ye malaika watsishiye mweta madjimbo maudu. Hata wakoheza, hata ma DJ, wananyasi, ma chanteurs, ma chanteuses, wako ngasina uwendji wananyasi, wandzani watru wako udunga ze darasa, tsidjo mtsahani. Hata nyinyi mkodoheza, tsidjo mtsahani bo watukufu maudu. Mdru ya miziki mdru ayilatse bavuni. Ye télé mdru yayihentsi bavuni. Wambe leo ngaribuliya ushande dua. Rikentsi pvanu rishile dua riombe Mwenyezi Mungu. Hau ngarikontso risome Kur'ani. Hau ngaromba weze dua. Hau narizunguwo wana. Narengo wana riwazunguwe. Hau nariombe ze dua Mungu arinike za kheri. Ndizo djo mtsahani. Eka nganyi famille, namundjile famille. Mdru undjile famille, mdru rikentsi riombe ze dua Mungu arinike le daho linu za kheri. Mdru atsione haya. Udua, eza hazi ka ha dua, ngani mwambiyoni. Mdru akado dharau dua. Dua, inu nde silaha ya muislamu, dua, dua, dua. Mdru atsione haya, pare mdrume, pare mdrumshe. Bo funga bo mafundi, tawa utsishiye ba mfidjo. Tawa, womba Mungu, ba kapvatsi ndrongo nkuu hama womba dua. Kapvatsi ndrongo nkuu hama womba dua. Be sha pvadja mafundi milioni shihoda hona ba utsombe dua mdru abaishiya. Lindele daula hangu, tsamba ngamwombo Mungu. Mi ndjamba ngamwabudu yo shetwani. Ndjamba ngamwabudu yo Abu Jahali. Ndjamba ngamwabudu yo Firauni. Tsamba ngamwombo Mungu. Yaniumba. Yenga bo haramu tsena ntsombe Mungu. Mdru naombe Mungu. Kapvatsi ndrongo nkuu hama womba Mungu bo watukufu. Kapvatsi ndrongo nkuu hama womba Mungu bo watukufu. Hayizo yo nde mbano ngwani mtsahaoni. Ini line leze habari za maudu ani mtsahaoni bo watukufu maudu. Ikale tasilidja maudu. Haule umri yambiyo wana hangwe. Maudu à partir bo maharibi. Yawo nde masiku yahe nisfu Shaabani hata mpaka ndo alfajiri. Mpaka ndo alfajiri. Hayizo odahoni hunu mkeradhi mtsibuliye madjimbo odahoni hunu leo. Mkeradhi mtsibuliye novela. Mtsibuliye tsi djindopvi, tsi Trois Visages, wala Deux Visages, wala Marina, wala Feux de l'amour, wala Diablo, wala mandopvi. Izo piya namzitawe. Tsi za shi Afrika, tsi za Nigeria, tsi za Côte d'Ivoire, tsi za shi Arabu, piya namzitawe. Reza Karani, za shi Hindi, piya namzitawe. Usiku wa maudu tsidjo mtsahani malaho yahanyu, yakaye harimwa Kur'ani, randzi bo maharibi, yakaye harimwa Kur'ani, yakaye harimwa dua, yakaye harimwa kheri, yakaye harimwa baraka, yakaye harimwa neema. Ze mbingu zibuhe masiku ya maudu, ze baraka zidje, ze neema zidjo malahoni, ze tabu zilawe, Ze mbwade ze maradhi zilawe. Owandzo wandru waume walolo, owandzo wana, owandzo mariziki, owandzo ze, ye madhambi, montsi ndiyo, ho mndru tsosamihilwe madhambi yahe piya. Apvo Mngu ngudjo buwe ze kheri. Ho Mngu tsorisamihi madhambi masihu ya maudu. Izo, ngamdjiyo harimwa ze point, tsamba ntsina point zindji, mi na point ndraru, nizo ngizo très important rizishiliye. Ye point ya mwando bo watukufu, maudu masihu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nde yazamba, iyo hadithi wanazioni piya ngwadjuo uka iyo hadith sahih, rawahu Ibn Majah, ye hadithi iyo ivumbulwa kaitsina hata mba mushkila kapvatsu djwamba iyo dhaifu. Ika ngapvo zilo dhaifu, sha inu kaitsina hata udhaifu, inu kaitsina ufaible, inu fort. Inu wanazioni piya wakubaliana. Uka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba, إن الله يطلع على قلوب العباد في ليلة النصف من شعبان فيغفر لمن يشاء. Ye masihu yahe nisfu Shaabani, Mngu ngwangaliyo ze roho zahe ziumbe zahahe, yawasamihi ye madhambi yahao piya. Allah, quelle chance! Iyo nde bahati ya mwando, ngamwandzo nimwelezeni trois choses basi. Première chose, nde bahati Mngu yarinika, hotsoriye hana mo, Mngu ngarimwomba rihe na mo tse, riwaswile masihu ya maudu, ndo mndru tsosamihiwe madhambi. Mi ntsuona mba ndrongo nkuu duniani hama ndo mndru tsosamihiwe madhambi. Mimi ntsuona. Baada harimwa ze neema, ndapvo mndru yalo Islamu. Sho harimwa ze chance, ntsuona chance hama nde ka mndru atsosamihiwe madhambi yahe. Mi ntsuona chance nkuu hama ndiyo. Montsi, raha ni djadje zahe mariziki, neze haja za mndru, mndru akounikiwa, sha, nda inu ya mwando inu mtru ka mndru ngusamihilwe madhambi. Montsi eka mndru asamihilwe madhambi. Ye Kur'ani yeleza, فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم ربكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان، فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم ربكم بأموال وبنين ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. الله، الله. لذة القرآن. Kur'ani yo na ladha. Kur'ani yo udjisa. Kur'ani yo udjiba. Kur'an. Ladha. Kur'ani udjisa. Kur'ani udjiba. Kur'ani na ndjizi. Kur'ani na sukari. كلام رب العالمين. Nde mirongoo ya Mnyezi Mungu yo udjiba, yo na ladha, yo na raha. Allah. Basi harimwa ye chance rilo nayo ya mwando, ne bahati rilo nayo yahe masihu ya maudu, ndaho Mtrume yamba mndru ngusamihiwe madhambi yahe. Eka tsisamihilwe madhambi bo fundi, apvo ngamdjoka uhundra faida ndri? Maudu, mndru asamihilwe madhambi. Emdjoka uhundra faida ndri? Ngapvo ze faida za duniani, ngapvo za akhira. Eka mndru, eka usamihilwe madhambi, ngapvo faida za duniani uhundra, ngapvo ze faida za akhira. Ye faida za duniani, Mwenyezi Mungu ngwelezo. على لسان نوح. Mtrume Nuh, hambiye kaumu yahahe. Hamba ndri, فقلت استغفروا ربكم. Mtrume Nuh hamba, tsambiya ye kaumu yahangu. Inde Qur'an, Suratu Nuh. استغفروا ربكم. Namtsahe msamaha ye Mngu wahanyu, yamsamihini. Rishiliye ze habari zikoke masihu ya maudu nisfu min Shaaban. Tsamba ndrongoo ndraru zilo muhimu. Ye ya mwando nde utsosamihilwe madhambi ya mndru piya. Ngendje zahe mariziki ne za bloqué ni djeno kutwa iyo, ngendje za barindi ni ridjoka uomba dua maudu sontsi piya. Ndrongoo ndraru basi. Ili nipveze nende. Mtrume Nuhu hambiye kaumu yahahe, communauté awambiya. فقلت, tsilaguwa, استغفروا ربكم, namtsahe msamaha Mwenyezi Mungu yamsamihini madhambi. إنه كان غفارا, hauka Mwenyezi Mungu yende mwinyi usamihi madhambi. Bo Mtrume Nuhu, yeka Mungu arisamihi madhambi, ritsopara trini? يرسل السماء عليكم مدرارا. Mngu ngudjo mbesheyani mvua ndjema ya baraka. Kamna uona tabu ya madji. Mvua itsodja. Tsi mvua ya hangamiza na umenya sha mvua ya baraka. Idje idjaze zisima ilekeze arudhu ye ziwalo zimeye. Ika Mngu msamihini madhambi. يرسل السماء عليكم مدرارا. ويمددكم بأموال. Haina ulo masikini na fukara, ulo na tabu na maesha madziro, Mngu ngudjo mfacilité yambuliye mali ya halali, yamlekeze ze maesha hahe. Allah. Ewe, ika Mngu asamihi mndru madhambi. We! Iyo Mngu nde wambo, iyo nde Qur'ani. Iyo tsi hadithi udjoka amba ukana, ya iyo swahihi bo fundi, iyo aya Qur'ani direct. Ntsina haja nangale hadithi uka inu swahihi, au tsi swahihi, au ka iyo aya direct, iyo tsi hadithi, mkana baraka. Waka udonu seka iyo aya Qur'ani. Garantie, lo ha Mwenyezi Mungu. ويمددكم بأموال. Mngu ngudjo mwendjezezani yamnikeni mali. يمدد, ngodjo mana يمدد. Umri wako ngutsoholelea. Kadjamba ukana ويزدك أموالا. Mngu kadjamba ngudjo uzidisha mali, يمدد, يمدد, يمدد. Ani, ngutso uletsiza mfereji. Mfereji. Tiyo. Yambo imdad. Ndosha imdad. Imdad. Urishoka mahala fulani ngo uharimwa tabu, ribuwa amviyo zibaliya umsaada zende zitsobuliwa, yani hama mfereji, yambo imdad. Ha, ye arudhu ile, ketsume ye ziwalo, buliya ye tiyo, imdad. Uroze, yani mboko, ketsina limite, imdad. Imdad. Kudjambilwa yuzidi, nguhwendjezizo. Imdad. Yani, ngutsohubula mfereji. Allahu Akbar. Ika Mngu hausamihi madhambi, basi Mngu hamba ndini, ويمددكم بأموال. Ngutsoubuliya wo mfereji ne tiyo ya mali bo mze. Wandru wadoshangaa. Ibala fulani, ibala fulani. Imtadzi wala ze mali zila zo ndrunda. Ibala fundi ze mali zila zo ndrunda. Ibala koko la sa. Wa! Neka Mngu hausamihi madhambi yaho. يمدد. Yetso ubula mfereji wa tiyo wa mariziki. Na mali boko Allahu a'lam. Allahu Akbar. يمددكم بأموال وبنين. Harudi hamnikani na wana. وبنين. Ye urudi hamnikani na wana. Yewa, wana, ye utsuzaya, ye uzaya, eka Mungu hausamihi madhambi yaho. Ilo kado, iyo garantie Mungu haunika. Bofu. Badi usamihilwa madhambi kweli ngapvo habari? Eka kutsuzaya, Mungu asa usamihi madhambi, yetso unika huzaya. Na bala hambilwa kuna uzaya. Aha. Ilo ndele dalawo très efficace. Kapvatsi dalawo très efficace la uzaya, au hundre mali, hama ndeka Mungu usamihi madhambi yaho. Iyo ndele dalawo très fort, très efficace. Iyo garantie lo ha Mungu direct. Yeye sasa, wa banina. Ngudjo rida unike wana. Bo fu pvanu tsende tsambilwa, ngudjo za. Bo pvanu dokteri, ngudjo za. Eka Mngu usamihe madhambi, apvo lazima ngudjo nika. Ikwende hamba, Mngu eka mbandrao. إن الله لا يخلف الميعاد. Mwenyezi Mungu kadjo khalifu miadi ya. Allah, oui. Bo pvanu tsambilwa ringa bo kyste, tawa za kyste, ba ngodzo ishaila. Pvanu ngapvo fibrome, ngodzo ishaila. Badi wendji ni wadjuwao wakana ze problème izo wanambia zo, na uwazayo. Bo fu badi wendji ni wadjuwao, hata pvasa walo na grossesse ni wadjuwao na wakana ma kyste na ma fibrome ngapvo, owandru maha wambilwa kwana uzaye madji ngayo faible na tsidjidje, badi wendji ni wadjuwao. Tsi wa ili, tsi wa raru, tsi wa ne, tsi wa tsanu, badi wendji ni wadjuwao, kana baraka. Tsamba Mngu yeka mbandrabo, Mngu yeka mbandrabo, Mngu yeka mbandrabo, kana baraka. Haizo, wa banina, ngudjo hunika na wana. Reka we mndru mme, reka mndru mshe, ngudjo uruzukiwa wana wa, ngudjo waza. Be isho dunia wamba kuna uza ngudjo waza. Wa banina, eh? ويجعل لكم جنات. Ngudjo mnikani na ma jardin. Ngudjo mana jardin, jannat, izo jardin, izo terre, izo arudhi, mazamba, na ma arudhi, na ma place. Iwa, ndeka Mngu usamihe madhambi. Izo ndeze garantie Mngu unikao. Izo ndeza hunu duniani randzi. Izo ndeza hunu duniani. Ye masiku ya maudu très important. Iyo hambwa chance de la vie. Bo fu. Ye masiku mndru asamihilwa ye madhambi, na weka usamihilwa ngo isho izo mndru akaunikiwa ni Mungu. Eka usamihilwa ye madhambi, ekutusha ze faida, uko huna. Masiku ya maudu lailatul nisfi min Sha'ban, c'est la chance. La chance de la vie. C'est la chance de la vie. Kana baraka. Ngo usamihilwa ye madhambi, ngo isho izo ngo unikwa duniani, eka usamihilwa, bora handja ndeza akhira. Sha izo ndeza hunu duniani. Amadi, ويجعل لكم جنات. Ngudjo mdjaaliani ma jardin. Izo nyumba ndjema zilo na jardin na mapale, jannat. Za jannat izo ndeze jardin. Yaani apvo iyo nyumba na arudhi na terre na mazamba. Yewa, oh. Bo fu pvanu tsika utsaha mba arudhi ni wahe. Tsotsaha Mngu usamihe masiku ya maudu djo wone. Ye arudhi ngotsodjo ihundru. Bo fu, ko Mngu yeka mbandrabo. Bo fu pvanu nakotsaha arudhi ni tsisipara arudhi nakotsaha ni wahe be tsisishi. Tsomba Mngu maudu usamihe madhambi. Udjo wone. Ha, udjo wone. Ko Mngu hau promettre, ويجعل لكم جنات. Tso, no. Afundi pvanu nakotsaha ni wahe mwana nyumba be, tsisijua pvanu nakotsaha mwana mashamba nilekeze ni watsahe wandru wafanye hazi hoho wado lela nyombe au mbuzi, au wafanye hazi walime be, tsisipara arudhi, tsisina marke ya uhula arudhi yo, pvanu tsiparisa mwana arudhi wo be marke tsisina nakotsaha nihule tsisishinda. Tsofanya izo niwambi, tsotsahe tauba, tsotsaha uombe dua maudu, ye masiku ya maudu yahe nisfu Sha'ban Mngu usamihe madhambi, au ka maudu ya usamihi wandru, tsomba dua Mngu usamihe madhambi maudu, udje uone. Udje uone ke mazamba ya wotsodjo ya huna, neze arudhi yesu, ngodjo shanga. Izila zondru udje, hey, kwasamilwa ni Mngu, basi Mngu amba udjo mnika. Allahu Akbar. ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Tsi basi, yambulieni na miro ya madji, yaani, miro ya madji. Ze miro za madji, ye madji pvontsi, pvo dju, ya yapve. Kamna uona tabu za madji tsena. Yewa, kuna uona tabu ya madji. Ah, pvanu ye madji kapvatsi, ye la pompe ketsuhe. Na mtsotsaha samaha Mngu yamsamihi ne madhambi, udje uone kapvadjoka problème ya madji tsena. Yewa, iyo garantie Mngu nde hamba sha tsi ndani. Wandru na watsomba Mngu yasamihi wandru madhambi, mdje mwone kapvadjoka tabu ya madji tsena. Na mtsone kapvadjoka tabu ya madji tsena. Ye kudja djuwa kana eke mvua ketsuhunya kapvatsi madji, wandru wenda wafali, waswali. Swala yambwao swalatul istisqai. Dje, ili Mngu apvehe mvua. Za barindi, woko mpaka samihi wandru madhambi nge madji yadje. Yewa, madhambi ya uziya mvua. Madhambi ya ulatse madji pvontsi. Madhambi ya udja na problème ya madji harimwa wanadamu. Yewa, madhambi ya udja na problème ya madji. Sabu makafiri wao kwatsina problème ya madji. Wao Mngu nguwaniko duniani wadje wende waone tubu ye ntsihu ya kiyama. Yewa, makafiri, utsuzamba sha be makafiri wao madji teleleze dja. Awa Mngu hamba wa umli lahum, wao mba tsi waledjezeza. Umatti'uhum qalilan. Wao ngamwaniko wana ladha, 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 mbapvi wadjibu djibiwe. Thumma nadtarruhum ila adhabin ghalidh. Baanda wondjo warohorani wavure harimwa le baya lahe ntsihu ya kiyama ni wata, ni waklasa harimwa jahannam. Haizo mtsindo wangalie tsabu wazungu ngo wala waba wa Mngu amba, numatti'uhum qalilan. Nisiwapva wana raha na wana planète wa jive, jive, jive duniani pvapvo. Après, ثم نضطرهم. Baada vavo wasi wo wakati watsola wawo, nidje niwavurevure vavo niwatrie harumwa jahannam. سبحان الله العظيم. Allah, لا حول ولا قوة إلا بالله. Hayizo, basi ili nitimizie point inu. Nitimize point inu yahe chance rilo nayo maudu yahe maghfira. Ili nikoneseze bahati mdru akozohundra hunu duniani. Yo nde ze aya randzi, ndjo udjia harumwa point ya pvili, yahe mariziki ne ze neema na izo mdjo kaundjia après tsi ya leo, dans quelques instants. Basi harumwa aya inu Mwenyezi Mungu hamba, ye upvesha wandru mvua, yaani anhar, miro ya madji. Ngodjo miro ya madji, yo nde ze mvua, miro ya madji, wontsi, ngodjo, yaani, yo utowa ze tabu za madji. Ngono tsimwambiyeni ukana eka mvua ketsu hunya mvua harumwa problème, wandru uswali swala iparwao swalatul istisqai. Iyo nde eka ye mvua ketsu hunya, ngapvo problème ya madji. Yambwa swalatul istisqai. Ili Mungu asamihi wandru yadjo pvehe madji. Yewa, eka madhambi ya wandru kwadjasamihilwa, ye mvua yo tsa, ye madji yukana problème. Yewa, yukana problème mahala wandru wali, ye madji kala wa problème. Rapvo ntsi ropvo dju, pvo kutsu pvo kukawala wa problème. Rema djalo pvo ntsi ropvo dju pvo kala problème. Subhanallah al-azim. Ngandzo wandru wadja ne swalatul istisqa, watsahe tauba. Ngapvo yambwao swalatu al-khusufu, yo he khusufu, yo nde kawo mwezi uliwa, ili uledjeziwa. Ngapvo yambwao swalatul ku, yo he kusufu, yo nde ka le djuwa liliwa. Swalatul kusufu, nde ka le djuwa liliwa. Subhanallah al-azim. Hayizo, basi niunike mna exemple mtiti, ili uone uka eka mdru asamihilwe madhambi, Mungu utowa ze tabu izo, za maesha, za wana, mariziki, ye mvua, madji. Tsimwambiya ne kiswa yo bese trois fois, quatre fois, sha lazima nitiye mbapvi titapvasa. Pvo rilo ne bahati ya maudu yahe masihu wandru wasamihilwa we madhambi. Nitiye kiswa iyo mbapvi titapva harumwa mna 1 minute, 2 minutes. Pvo rilo ne bahati yahe masihu ya maudu yahe nisfu Shaabani, Mungu adjo urihana mo hata maudu. Wandru watsitiye batani ho malahoni, randzi pvo maharibi maudu, wandru wake harumwa ndjema, Kur'ani, dua, na kheri, na wombeleza kheri, mba tsifanye mzaha, na dja, yaani, rike harumwa kheri, djudja rike ntsi pvanu, eka riswalila ensha masihu ya maudu, riwombeze dua sontsi piya, rinyenyekeye, rilile oha Mungu. Tsena rilile oha Mungu yarisamihe madhambi yahatru, rimtsahe yarilekezeze ze maesha yahatru ya duniani na akhira, rimtsahe. Basi, wakati Mtrume Musa, tsiparo mwambiya ne kiswa iyo ka, ye mvua izilwa kedja kahunya. Nde mvua kedja kahunya. Ngono hadisi. Na pvo tsimwambiya nuka to wakati Mtrume Sulaimana, ye mvua ika izilwa kedja kahunya. Basi Mtrume Sulaimana hatsanganya wana. Wo ndo la mfaume Sulaimana, ndo vumbulo Mtrume Sulaimana, prophète Sulaimana. Haka mfaume, haka na mali, haka hendese madjini, haka hendesa piya. Mtrume Sulaimana, haka hendesa. Basi, ye mvua izi yake tsuhunya, wandru ware mweni tabu harumwa ufaume. Problème. Mtrume Sulaimana balo wandru ngwendo waombe dua. Wende waswaliye swala mwa istisqa, uka Mungu risamihi. Ile udzubise mvua, uka eka nukadja samihilwe madhambi, uka problème ya madji. Urisamihi, ile mvua idje. Mtrume Sulaimana, ho ndziyani, haziyo wandru, amba naredjeyi. Zaba, amba naredjeyi. Zaba rindi, ambe mvua ngedjo hunya pva. Ayi. Mvua ngedjo hunya, na pvo karidja tsaha samaha. Ikaridja mbilwa ka mpaka wandru watsahe samaha, Mungu asamihi wandru nge mvua idje. Hamba, tsiwono nyantsu tsaila pvala, isa iwombo dua c'est fini, isa itosha, naredjeyi ndzatru. Nyantsu. Fourmi. Fourmi hau formi. Omuhimu nyantsu. Reka mdru amba fourmi, reka mdru amba formi. Omuhimu ye mingi ruhari. Fourmi au formi. Omuhimu nyantsu. Basi tsidjuwa nyantsu, nyantsu yasiyo kakutsudjuwa. Ndo la mna ndi mtiti wala udunga na pvantsi pvale. Hambwa nyantsu. Sharabu namlatun. Iyo ndzima, namlatun ndzima. Nyantsu zindji, namlun. Tsi mpaka wambe anmalu, namlun, izo zindji. Qalat namlatun, nyantsu ndzima irongowa, ya ayyuha namlu, yenyi nyantsu, namlu, izo nyengi, namlatu, yo moja. Omuhimu nde mi, nge buhari ye mi. Omuhimu ye mi ngi, reka fourmi, reka formi, reka fermi, omuhimu ye mi nge buhari, tso itra ya. Basi Mtrume Sulaimana, yakana ufaume, hambiyo wandru wahe uka, nariredjeyi. Zabari, hamba ye mvua ngedjo hunya pva. Pourquoi idjo kahunya? Hamba hauka ngapvo nyantsu tsaila yalala. Ikaza ye mengo. Ndele bingo, mengo. Nariko hamba nde do, le do. Hakaza ye do, ye mengo pvontsi. hadjusa na midu wahe ngwangalo ho mbinguni. Ila nyantsu, ye nyantsu ngelilao ikauomba dua ilala hadi ngodja udjusa na mindu, Mtrume Suleimana ngwiwono. Ngwisho izo yamba, pvoko Mtrume Suleimana urongoze zinyama, urongoza ze nyantsu, izo pia ngudjuo ze langi zahazo. Haina inyama shilo duniani sharongoa Mtrume Suleimana yahuishia, yaudjuwa iho shilo yaushiona, audjuwa ze habari pia. Haizo, Mtrume Suleimana uni mna nyantsu ola pvo ye mvua itsohunya, ye nyantsu ila ikaza le dingo idjusa pvo djunga amba wendrini, Allahumma, Allahumma, لا تؤاخذنا ولا تعذبنا بذنوب البشر، إنه لا ينزل بلاء إلا بذنب، ولا يرفع بلاء إلا بتوبة، فلا تعذبنا بذنوب البشر. Allah. Iyo nyantsu. Ipvala ilala hadi ngwedjuse mindu ngangala ho mbinguni, Mtrume Suleimana ngwishiyo pvo yiwombao. Ngambao, Allahumma, ebo Mwenyezi Mungu, إنه لا ينزل بلاء إلا بذنب. We kudopveha baya na adhabu, ba de ka ngapvo madhambi mendji. Yapvo mana warizilila ye mvua itsohunya, ye zinyama, ze mbe, ze mbuzi, ye arudhu, wanadamu, yapvo ngapvo madhambi wandru wafanya. Wandru wafanya madhambi. لا ينزل بلاء إلا بذنب. Iyo nyantsu ndiyambao, e Mwenyezi Mungu we kupveleha baya, badi eka wandru wafanya madhambi mengi. ولا يرفع بلاء إلا بتوبة. Na le baya lo kalitolwa, lo kalirudjusiwa, mpaka wandru watubia wadja na istighfar, huwasamihi. Eka usa uwasamihi madhambi, ndapvo uko udjusa le baya ilo hulitowa.